građani, saborci, 505. borci, 511. uvaženi načelnici, dragi prijatelji. Prije svega selamim vas u ime svih pripadnika 505. viteške brigade, da ste vi živi i zdravi. Zahvaljujem se prije svega organizacionom odboru na trganju od zaborava ovako značajne borbene aktivnosti u sklopu našeg 5. korpusa. Drago mi je da vidim ovdje mnoge svoje prijatelje, saborce. Bužim i Krupa su nekad bili jedno. Smatram da su i danas jedno. Bez obzira što smo dvije općine, ali u mnogome smo imali zajedničkog, pa čak i u periodu 92. 95. godine mi smo se naslanjali, to jest bili smo susjedi, što je jako bilo bitno i značajno za sva borbena dejstva i sve borbene aktivnosti u sklopu naših zona odgovornosti, a boga mi i šire u sklopu zone odgovornosti 5. korpusa. O samom ovome boju ili borbenoj aktivnosti neko zove ovako, neko onako, eto ja ću to nazvati značajna borbena aktivnost u sastavu 5. korpusa, neko kaže i operacija, neka bude. Jako teško je bilo odlučiti se na ovakav poduhvat, a taj značaj i sami dobro znate koja težina, koji teret u tom periodu forsirati rijeku Unu sa ljudima koji, ja ću se malo i našaliti, a to su mnogi borci, moji borci i starješne rekli, 90% ljudi koji ne znaju plivati, pa forsirati rijeku Unu, pa u cilju oslobađanja opštine Bosanska Krupa, to je grada Bosanska Krupa, uraditi takvu aktivnost. U sklopu te borbene aktivnosti je bilo jedno od težih zadataka u tom periodu. Sam tok, sam dio te borbene aktivnosti ja ne bih elaborirao. Ovi moji kolege, borci i starješine znaju koji je to značaj bio. Evo i načelnik Halitović napomenu tamo u onom dijelu, nažalost, bilo je raspored jedinica 503. hoće ući u Krupu ili će 511. a tu smo imali određenih problema u smislu rotiranja jedinica, tu smo izgubili određeni vremenski period. Normalno, protivnik, to jest neprijatelj, se konsolidirao, uradio je kontranapad, mi smo morali izdvojiti određen dio snaga za tamo, ovdje smo oslabili sa našim snagama, ali u svakom slučaju zadržali smo ovu poziciju do onog momenta kad smo vidjeli da nećemo uspjeti, da se spojimo kako smo planirali, gore Pučenik, Jesenica, da se spojimo, neće to ići,